Ийэм барбытын кэннэ эппит. Ити наһаа дьиибэ наһаа дьиибэ оҕолоох ээ диэбит. Ити бу тарыттан кэлбиттэр биһиэхэ кэлэн манан маны каһан кэлбиттэрэ. Хаҥ үллээн эрэр диэбит. Ону ол дьоннор эмтиирэ диэбит. Миигин арыйбыт примерно хас сыллаахха буолуй? Тоҕуһуоҥҥа тоҕуон ыһыладаахха буолучча тоҕуон икки ыһыладаахха Чиркова Александра Константиновна диэн баар. Улахан улахан улуу кыыһа Гальперин аатынан туох научный центр бар институтическай Москва кэнигэр онно миҥин хааларын үөрэппиттэрэ. Түөнүг миэхэ бу тоҕуоннаах оҕонньор үөрэппитэ. Дьэ түөннээһин диэҥэ тиэбилин экстреннэй диэн туттабыт биһэ халар. Ити аан дойдуга хуох. Түөтүн хас сыллаастыба Эһэлэрбит, хос эһэлэрбит биир, ол биир кырбаһаҥкын Уйбаан Уһукабыс диэн, ол Уйбаан Уһукабыс это бу туохха саха сиригэр бу 19 сүүрбэһис үйэ кирбиитигэр үөскээн ааспыт сахалартан биир бастакы гильдиялаах атыыһыт Кырбааҥка Ньукулай Осипович биир көтүрээбит быраата. Ол Бордуулаах диэн ол биһиги туохпут ол төрүппүт сэһэн буолуо эҥин хомуйбут хомуурунньугар аахтахха араҥастаах удаҕан диэн тулуйбатах. Кини бу мантан туох күүс ыла маннык айанныыр дьэ. Ону хэрэниин хэринэ маннык саптаһытар тугу хаҕынньаҕын да тугун да хэгэтэн көрбөтө. Ол тугу ойоҕо хардаҥ эһэ буолан тугу ол халаасканы соһон иһэр эбит. Ол көрөөтүн кытта хараада тохтуу түспүт уонна кыламмыт. Бу эһиги эр дьоннор баҕайылар тулургус суоҕа төһө эмэ бу киһи боппутун көҥүллээбэтэҕин үрдүнэн көрөҥҥүт абым хомуһунум барыта ааста мантан ыла хайдах айанныырбын билбэтим диэн тохтообут уонна дьэ уонна дьонтон киһи киһинэн дьахтар дьахтарынан буолан хаалбыт ол эһэ буолбакка эрэ онтон туохтаабыт сөп онтон антах тиийэн баран ол тарын үрэххэ тиийэн икки оҕоломмуттар туох кыстаммыттар уонна ол онтойор диэн уол оҕо төрөөбүт дьэ оҕолорум эрэ буолларга куттанаайах диидьэ Чэ мин өллүм бу орто дойдуттан барыам, дьэ онно туох үс күннээх түүн устата бу тиэргэҥҥэ бу туора күрдьэх турдаҕа дии. Бу туора күрдьэх үрдүгэр олорон тимиркэҕэ буолан чоргуйа олоруом диэн. Уонна кыһын ол куугар ол туора күрдьэҕин үрдүгэр тимиркэҕэ буолан үс күннээх түүнү быһа чоргуйа олорбут. Ол ол чүөчэһэ. Аны буоллаҕына туох эбит ити дьоҥҥо үҥкүүрдэҕинэ, дьонтон хомуйдоҕуна эҥин туох бу илэ киһи буллаҕа дии. Уонна маннык дьонтон хомойдоҕуна истириэс, депрессия дииллэр дии баны кэмҥэ. Оннук ыллаҕына хардаҥ эһэ буолан баран маннык сэргэтин төрдүөччү сытынан биэрэбит. Курдуктур эһэнэн ытары. Дьону оҕонньоттахпын ааттаһан көрдөһөн, кэтэҕиттэн имэрийэн, сыллаан тумуруйан кэлэрдэҕинэ, киһи киһинэн, дьахтар дьахтарынан буолан киирэн кэлэр эбит. Син биир ити барыта хаанынан бэриллэр. Онон онтон төрдүгэр уускар өбүгэҕэр тимир уустара баар буоллахта инженер буолаҕын, суоппар, сварщик. Син биир туга көрүҥэ технически эрэ солбулунна. Син биир хааны син биир онно тардаатар. Идэ диэн вообще туулахха. Идэ диэн уже эн үрдүкү аньыылартан бу эн маны оҥоруохтааххын диэбит курдук туох. Миссия наказ, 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 анал. Холобура, уус буоллун даҕаны бу түөлбэн дьонун дойдугун бу норуоккун маннык туттар тэрилинэн тугунан эҥин эн хаттыйыахтааххын диэн эйиэхэ уже миссия биэрэн биэрэллэр. Холобура, бу Хацкаҕа элбэхки группа бөлөхтөн түспүтүгэр бу хаамай үрдүктэр хаамай улаханнара бу эмиэ Ньукулай диэн. Бу Бииктэрэ этэ уонна бу Ньукулай иккиэн бииргэ төрөөбүт дьоннор. Биир ийэттэн аҕатта. Бу буоллаҕына мин эһэм Ньургуул Ньукулайдьы. Онтон ити Өндөлөөт Ньукулайдьы. Тимин көҥүлүн аһа үрдүктүк сыаналыыбын. Уонна төрүүрүм эбитэ дууһам титэ буолуом этэ диэханныыбын. Биитэр буоту улаххан хэрииһит былыргы эбитэ буоллар. Эһэтин бүгүнү көрбүппэр этэргэ диэри айылҕам барыта хамсаата. Туох баар ити мин ити этэргэ диэри ити хуорум баар ити холобура. Ити аһат кэлэн миитин диэбит аһыыр эбит, ол туох диэн этэбин. Суор бөҕөтө көрөн барда. Биэс хас суор олох иникэлэччи тоһох. Онтон дьэ хаар бөҕө түстэ. Хөп, бу кыһыммыка. Ону ол хаар быыһыттан дьэ бу бу тахсан кэллэ. Холобур, Александр Ильич тахсан кэллэ, уонна Анна Андреевна ол хаар быыһыттан. Ол айылҕан бэйэтэ аҕалан маны олордом истэ. Бииктэр Хэминэбис буолан мин урут онтон аан маҥнай били бэйэбин оскуолаҕа үөрэнэ сылдьаммын кинини чуолаан үчүгэй. Онтон оҕо-оҕо курдук ыччат-ыччат бэйэбиттэн мииттэн хаастаах буолан улаханнык кыһаллыбат этим. Ыччат-ыччат кэлэр. Киирээри турдахпытына тиийэн кэлбитэ. Уонна эппитэ, мин ардаҕа ыҥырдым диэбитэ. Эбэ Дуня диэн ыҥырар этэ эбэбин. Ол эбэ ардаҕа ыҥырдым диэн туун баҕайыта бу күөх халлааҥҥа хантан кэйиэ ардах кэлэр үһү. Һуох уоккутун күскүтүн эйиэхэ бэйэ дьонугар эһэрэтэбин. Ону булана миигин дьэ итэҕэйбэттэр. Ону мин итэҕэтиэхпин, бэйэм кыахпын күүспүн көрдөрүөхпүн баҕарабын. Ол иһин былаана мин ардаҕа ыҥырабын. Эчи хантан кэлэр үһү ардах диэбитэ эбэ. Эмискэччи күөх халлааҥҥа туох эрэ хап-харанан бүрүүкээн, тыал-куус бөҕөтө буолан, дьэ холоруктааҕынан олох тиийэн кэлбит ардахпыт. Аһа, кырдьыгын эттэххэ, кырдьык дьон дьиэтин-уотун аймаан, кырыгаларын аллатаан, тыал, тыал этэргэ дылы холоруктаан кэлэн, чаҕылҕан бөҕөтө, этиҥ бөҕөтө, уот-күөс бу телевизор алдьаныыта, ким үспүөйдээн турбакка ону өйдөөммүт биһи бол туох бэрэзиэккэбитин барытын араарбыппыт. Дьонно куттанан аҕай айманан аҕай хайааппыт, онтон булана ити кэмниэм эмиэ ол сарсыҥҥытыгар кэлэ сылдьыбытыгар булана көр мин кэлэн бар эппитим дии кэлиэҕим диэммин диэн. Ону булана чэ ону мана хайыһыдьаан оонньууһудьаан диэн мөҕүттүбүт эбэм. Буланы биллэхпинэ былыргы ойуттар бэйэлэрин дьоҕурдарын, күүстэрин, кыахтарын көрдөрөөрү гыннахтарына, оннооҕор кыс хоботтото тохсунньу тымныытыгар арҕахха сытар эһэни туруораннар балаҕаҥҥа аҕалаллар эбиттэр. Бу мин кыахтаахпын, күүстээхпин диэннэр. Ото арҕахха хаас туруохтаах эһэ сыттаҕа дии тыатааҕы. Ону кини туруораннар аҕалаллар. Оннук күүстээх дьоннор баар эбиттэр. Ол иһин былаана баҕар оннук кини көрдөрөөрү гыммыта эбитэ буолуо дуу диэн. Онтон ити ырытан көрдөххө, кэргэним былаана эмиэ этэринэн кэнники ити 98 сыллаах эбитэ дуу, эмиэ кэлэ сылдьан, эмиэ бу баһаар иһин турбут курааннаан турар кэмигэр кини эмиэ алдьархайдаахтык ардах эмиэ ыҥырабын диэн кэлбитэ. Ити тоҕуһун сыллар бүтүүлэригэр онно кини кэргэним эмиэ өйдүүр. Онно эмиэ сүрдээх этиҥнээх этиҥ дьиэ үрдүнэн намыһаҕынан кэлэн эмиэ телевизор бөҕөтө эмиэ алдьанан иҥиннээн тыастаахтык, устаахтык кэлэн этэргэ дүҥүрүнэн эттиир курдук кэлэн барбыта. Дорабаларым, күндү дьоннорум, хаҕам дьоно. Бу маннык вопроска бүгүн те этэргэ диэри бу бэйэм туспунан кырата кэпсиэппин баарабын. Онно буоллаҕына хаһан бастаан мин бу бу идэм миэхэ бэриллибит идэ үөһэттэн бэриллибит идэни бу эмтээһин өттүгэр диэн этэбин. Оҕо ааспыттан хэттис кылааска биллибитэ. Онтон бэһис-алтыс кылааска буоллаҕына мин оҕо эрдэхпинэ наһаа маннык шахматы оонньуурга оҕонньор үөрэппитэ. Хасет оҕонньорум. Уһун тоҕуһуоннаах оҕонньор эмиэ наар кырдьаҕастыы үөрэппиттэр. Шахмакка оонньуурга үөрэппиттэрэ. Онно логика хайдыбыт быһыылаах. Ол былааны үөһэ айылҕат, чэ, короче, үөһэ айылҕаттан быһыылаах. Оннук туох диэххэ сөбүй. Айылҕа бэйэтэ бэлэмниир быһыылаах дии санаатым билигин. Хөп, Уонна буллааны дьоннор кэпсээннэринэн ити көрөҕөрдөхпүнэ, төрдүс, бэһис, алтыс кылааска, ити сэттис кылааска дьон дьону эмтиирбит кырдьаҕас ити хэттуон наһаа ахстаах оҕонньору Скырбыкин диэн оҕонньору эмтээбиппин. Кэнники ол оҕонньор хэт туона буолта. Мин онно уже түөнэн биэһэ миҥин буолуо. Ол онно эппитэ, бу уол оҕо эрдэҕиттэн эмтиир, кырдьык эмчит эмчит кырдьык эмтиир эбит бу уол диэбитэ. Диэбит диһиллибиттэрэ. Онтон туох диэхпин баҕарабын. Хэттис кылааска наһаа маннык ону-маны оҕолорго тэрийэр этим, наар маннык ону-маны күрэхтэһии курдугу тэрийэр этим, те маннык ити хайдара маннык оҕолору түмэр иҥниир туохтаатым. Организацион организация курдук хиллээччим. Оҕолор була мин тылбын истэллэр этэ. Ону-маны те блин хоччулахан өйдөөбөппүн, но ону-маны кэпсиир этим оҕолорго. Этэллэринэн былааны билигин билигин бу телефону урут телефон барсы суох этэ буолла. Маны маннык кэпсэтэллэр этэ. Онно мин бу телефон маны просто кутугар телефон курдук ыламын кэпсиир этим. Индияны этэллэр оҕолор. Аха, былаатан бараннар. Онто компьютер эмиэ кэпсиир этим быһылаах компьютеры маннык уже маннык ону маны дьыбаны бэчээтти бэчээттиибин тугар оҥорор быһылаатым. Ону компьютер да кэпсээбитин диэн этэр дьоннор бааллар. Ол буотун кырадаххына. Уонна улахан биир бөлүһүөх оҕонньор төрдүс класс күн арыттахпына. Ол оҕонньор хааттынан именно быраҕар. Ити Заболоцкай диэн Охоноос диэн ити томтор киһитэ. Уола Заболоцкай Володя Ньургун диэн бааллар. Олор буллааны өтө онно диэтигэр тиэммин наар ону маны оҕолорун кини оҕолорун тонньуур этим хэтте чааска диэри онньаамарын бараары олдох барбытым кэннэ диэбэр барабын хэтте чааска диэбэр барабын короче онно балааны кини туохтуур этэ оҕонньор барыларын олох хэтте чааска былыргылыы олох олорунар ровно хэтте аһыыллар оннук туохтаах этилэр маннык оны оны эппит маннык диэн дети Виктор улаатан улаатан баран хайда эрэ киһи буолар Ону көрбүт киһи диир. Ол улахан улуу бөлүһүөк уонна томторго биллибит оҕонньор тугунан хааттынан гадайдаан уонна чэ бэйэтэ маннык тугунан дьон дьону иин көрөр эбит. Кини Өймөкөөнтөн төрүттээх, улааппыт, үөрэммит сирэ Томтор сэлиэнньэтэ. Оскуоланы бүтэрэн баран кини физкультура педучилищеҕа физкультурнай отделениены бүтэрэн физкультура учуутала буолбута. Бэйэтэ айылҕаттан айдарыылаах буолан кини бу дьоннору илбийэн, массажтаан 1997 сыллаахтан эмтээһинин саҕалаабыта. Онно кини туох бу эмтииригэр сүрдээҕин дьоннору бу физкультурник киһи буолуохтаах диэн мануальнай терапевт диэн уопсайынан киһи этин-сиинин быччыҥнарын уһугуннаран массажтыыр, оннугар органнарын оннугар түһэртиир үрдээх интэриэһинэй эмтээһининэн дьарыктаммыта. 2005 сыллаахха Абыйга үлэлии сырыттаҕына аатырбыт эмчит отоһут Чирков кыыһа кинини Москваҕа илдьэ сылдьан бу туохтарга идэлээх дьоннорго көрдөрөн Виктор бэйэтэ кыаҕын, хайдах эмтиирин көрдөрөн онно норуот эмчитэ диэн свидетельство ылан кэлбитэ. Онтон ыла кини Онтон ыла кини сүрдээх элбэх киһини Өймөкөөн дойдутугар Өймөкөөҥҥө даҕаны, Муомаҕа, Абыйга уонна сүрдээх элбэх спортсменнары куоракка эмтэтэлээбитэ. Интэриэһинэй диэн кини наһаа иҥмэтэх, дьарҕа буолбатах ыарыылары биир сеансынан эмтээн кэбиһиэн сөп, онтон уһуннук дьарҕа буолбуттары үс сеансынан эмтээн бүтэрэр. Бэйэтэ айылҕаттан айдарыылаах буолан бу идэтин сөбүлээн, дьоҥҥо туһалыырын, элбэх үчүгэй доруобуйаны доруобуйалара көннөрөр көмөлөһөрүн билэн, дьон элбэх киһи махталын истэн, кини бу идэтинэн үчүгэйдик дьарыктанан элбэх киһини быыһаата даҕаны уонна чөл олоххо доруобай олоххо эргитэлээтэ. Кини бэйэтин идэтин киһи маннык диэн эмиэ толкуйдуон сөп. Рааката кини бэйэтин былыргы төрүттэриттэн сэттис көлүөнэ кини сэттис көлүөнэ Бордуулаах удаҕан диэн бу Төрүктарын үрэххэ олохсуйан олорбут удаҕан баар. Ол кини сэттис көлүөнэтэ буолар. Оттон туохха кинилэр төрдүлэрэ бу бордуулаах төрдүлэриттэн ситимнэнэн төрөөбүт биһиэхэ Өймөкөөҥҥө биллэр меценаппыт Николай Осипович Кривошапкин эмиэ олоро сылдьыбыта уонна оттон кини хас эмэ көлүөнэтэ бу туохтаан билигин дьэ киниттэн ити бу Бииктэр баҕар хос-хос-хос алта төгүл хос эбэтин идэтин идэтэ баҕар киниэхэ бэриллибитэ буолуо диэн киһи толкуйдуон сөп. Даар диэн ийэм эппитэ маннык быһах саха быһаҕын сүтэрэн испиппит. Ону мин түһээн көрдүм уонна түһээтим быһалаах онтон ийэбэр эттим быһах ити туохха турар диэтим. Туох анныгар ити муска хааларбыкка буолбатты диэтим быһаҕа. Быһахтан сүтэрэн аабыт быһаҕын сүтэрэн көрдөөтөҕө дии. Онтон тиийэммин хас икки күн хас күн көрдөөбүттэрин ол түһээн түһээн көрбүппүн онтон тиийэн ол иһиттэн тиийэн ровно быһах булабын. Итинник эмиэ баар этэ. Дьэ, уларыйбытым диэн маннык сэттис кылааста уларыйбытым мин. Ахсыс кылааска тахсарбар уже ити кыра оҕолору тэйбитим уонна спортка тахсыбытым. Хэп онтон ити даарым хүтэн хаалта. Ити ахсыс кылааска тахсарбар уже эмтээбэт, эт туох оҕолору эмтээбэт буолаабытым. Хэп кимден уже кимден миэхэ внимание уурба курдук этэ. Ол спортка көспүтүм. Оны хайыһар бириҥаадьырытын 78 77 сыллаахха 78 сыллаахха 77 примерно сыллаахха хайыһар уга сүүрбүт рекордум бириҥаадьыра турар 18 мүнүүтэнэн кэлбитим 5 километрге ону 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 рекорд турарыман барбытым онтон билин да охсор иттер дииллэр томтонтор Бииктэр биһи олох оскуоланы хаҥа бүтэрээт үөрэнэ киирбитэ биһиэхэ. Биһиги ол саҕана армияттан улуспалаан кэлбит уолаттар этибит, ону улахан дьоннорбут. Биһигити кытта параллельно хоско бииргэ олорбуппут. Онно Бииктэр тоҕус сахтан Баардаах курдук быһыылааҕыбыт этэ уонна кини биир хоско олорбут Артур баар-суох табаарыспыт Артур Иннокентьевич Пахомов этэ. Ол ону кытта бииргэ олороллор этэ, онон кини кытта элбэхтик маҕаһыыҥҥа, остолобуойга сылдьар этилэр. Ол сылдьан онто Витя Баардаах баара батарбах курдук быһыылаах арааһа, онон да кыратык туттан ылар эбит этэ. Ону Артур көрөн кэлэн баран биирдэ улаханнык көбөлөөбүт этэ. Ити дыкыннаххына сатаммат, баардааххын атын туттуоххун сөп, только атын оннук-маннык сыыһа-халты өттүгэр туттума, кэлин куһаҕан буолан хаалыаҕыҥ, онон Көннөтүк сырыттыа эбит этэ, үлэлээбит этэ. Кэбиргэнэҕэ кэлэн үлэлээбитэ, учууталлаабыта улахан үчүгэй сауналаах, ол даҕаны сауналаах тустуу заланы уох этэ. Онно кини сауна хатыҥынан оҥорон, хатыҥынан паарданар эргэ оҥорон тустар оҕолору эчиитэлээбитэ үчүгэй баҕайытык таһаарыылаахтык онно үлэлии сылдьыбыта. Онон бу Бииктэри Олохтон бииргэ билэр буоламмыт, бу билигин үчүгэйдик таһаарыылаахтык үлэлии сылдьарыттан биһиги үөрэбит, махтанабыт эрэ. Онно бу кэлэммит дөрүн-дөрүн эмиэ бэйэбитин көрдөрүнэн барабыт. Виктор Семенович, эн көмөҕүнэн эмтээҥҥин бу бэһэ республика чемпионатыгар бастаан кэллим. Ханна буолла? Ханна буолла? Борҕоҥҥо буолла. Отборочный восьмых игр народов тыанньаларын отборочная. Онно бу мэтээлин көрдөрө махтана кэллим. Маны бу медаль. О, Димон медаль именно туттум Димон. Первое место был. Тимахтал, мана как вся. Туох ощущение хайдах истүкүм? Уонна туолаттарга силлээтэ, туолаттан бу баардааҕа биллэн ол курдук. Шутка курдук киһи хараҕынан баайар эбит маннык. Холобура биллибэккэ киирэн хаалыан сөп. Атын тугу көннөрүөн сөп диэн оннук курдук ээ. Кумааҕыны тутуһалларын оскуола кытта борцовская көмүөл надо диэн. Оно вам зачем борцовская көмүөл такой маленький деревья диэн. Онон оттон Виктор Савельевич билигин маннык үлэлиир дьарыктан биһиги үөрэбит ээ. Уонна киэн туттабыт. Бу норуотугар туһалыы сылдьарыттан билигин даҕаны. Уонна сибээспитин быспаппыт. Кыра даҕаны ол Аҕуон сыллаахтан ырааттаҕын бүтэрбит төрдүн сыл буоллар дэһэн биир билсэ көрсө сылдьабыт манна барсардыгыт. Дьоно махтал киниэхэ үчүгэйдик үлэлээтин. Дальше доруобай буоллун. Бу саҕатын норуотун туһугар өссө да уонна болор. Сахалыы эмтиир. Сахалыы эмтиир аҕыйах. Тыынча 939 сылга Өймөкөөн сэлиэнньэтигэр төрөөбүт. Уонна туох маҥнай бэтэринээр үөрэҕин бүтэрбитим тыа хаһаайыстыбата. Онто холкуоска биригэдьииринэн буҕаалтанна үлэлээбит. Пенсия тахсыахпар дылы. Билигин бу атаххын кэпсээ. Атахпын оттон атаҕым ыбылы тобуга ыбылы ыалдьар төрү хантарбат, утуппат этэ. Ол иһин ити эмтэттим. Кимиэхэ? Бииктэр Хэмэнэбискэ. Онно билигин чэпчээбит курдук буолла. Уонна муос туох аан айаҕын холумтанынан кыайа атыллаабат этим. Билигин таһырдьа көрүөм, атыллыыбын дьуһуох, дьиэ иһин атыллыыбын оттон. Онтон Елена Петровна дьэ. Елена, Елена Петровна туһунан эт. Бабушка туһунан. Хас саастааҕый? Илья Петровна 90 ааттаах. Ахан эмтэммитэ? Быйыл 90-ун туолбут. Аа, миэхэ эмтэммитэ да? Эмтэнэ. Хаһан эмтэммитэй? Ээ? Бэҕэһээ эмтэммитэ да? Эмтэнэ. Туох диирий? Ээ, туох. Маҥакаҥка бардым диэн кыайа уһугуннаспатах. Аа. Билбэтим. Туһанным диир да? Бэйи хайда туйбутун билбэтим. Ааха. Һэп махтал. Үтүө. По-моему, после армии приехал и дальше учился с нами. И в то время мы не знали, что он лечит людей, да, и у него есть природные данные. Это я вообще поздно узнала от людей. Но когда мы учились в училище, он был таким парнем, что очень веселый, пел на гитаре. Почему-то он русские песни любил петь. И какой-то такой, что вообще у него не было препятствий, да? Студенты же боятся, вот, например, перед экзаменом волнуемся, там готовимся. Он готовится, но он не волнуется как-то, у него все легко получается. И он занимался вольной борьбой. Колтовской Валерий тоже однокурсник нас, наш, да, и Виктор, они пригласили нас в Намский улус посмотреть Исых. И мы почему-то с ними поехали, с Ирой, да, Ира русская девушка. И в Намцах как раз вот село Хомустах состоялись соревнования Ысых. И там он боролся хапсагай, и Михе вот как раз он выиграл, да. И Колтовской Валерий по бегу выиграл. Михе тоже такой большой, да. И мы такие радостные уехали в село Юдей, там рядом как раз с Хомустахом. У меня осталось впечатление, что Виктор такой легкий и очень общительный был. И у него не было препятствий, что кто-то там преподаватель или студент со всеми как наравне разговаривал. Интересно, у нас очень строгая преподавательница была Вера Петровна. Все, кто учился в Якутский педколледж, все называли ее мамой, все знают про нее, да. И он как-то там очень просто с ней разговаривал. Даже то, что вот надо, не надо, все говорила. И иногда его ругала она, иногда хвалила Вера Петровна, да. У него и предки такие, вот, предки Аюну были, да. И подумала, что он мой знакомый, и позвонила. И он сразу принял, потому что у меня муж давно болеет, у него вот проблемы с памятью. И он как-то легко взялся за него и вот кровопускание сделал. И тоже массаж, массаж делал. И вроде бы легче стало ему, да? Но память-то все равно пока что нету. Но спустя уже после 5 лет тоже я обратилась вот недавно к нему. И он тоже так же легко Ну, человек такой, что он, когда обращаешься, да, он быстро как-то легко принимает и легко общается. Бывает же, вот боишься таких людей, да? А он такой очень простой, отзывчивый, доброжелательный. Но он как-то видит и то, что прошлое, и будущее, оказывается, и такой дар у него есть. И он, я побоялась спросить, но спросила мужа будущее, да. Хорошо, что есть такие люди, которые помогают людям. Ну, у каждого человека, когда случается беда, всегда все нам нужно как бы, хотя бы такое одно доброе слово, да. И его такое отношение, я благодарна ему за то, что вот он принял, и за то, что вот есть такие люди. 30 сыл тухары мин биирдэ даҕаны рекламаламматаҕым. Бу хаҥа хүл баһылга дьэ бэйэбин көрдөрдүм, ону дьоннор этэллэринэн туох дииллэр. Кистэнэн кистэнэн сылдьаҥҥын дьаһаан көһүннүм диye. Саҥа диэри кырдьык мин норуот бэйэтэ таһаарда. Ону норуот таһаарара диэн, норуот саныыра диэн мин хайдах эрэ туох диибин вечнай быһыылаах. Үйэ хас тухары маннык туох диибин киһи махтанар киһи элбэх. Хахалар хахалыы эмтэниэхтээхтэрин диэн өссө күүскэ билиэтэбин. Хэтта хахалар японистар японна японна эмтэниэхтээхтэр, китайдар китайдыы эмтэниэхтээхтэр диэн эмиэтэбин хэптэ. Тоҕо диэтэххинэ буоллаҕына кинилэр иһин биһи хахалары биһитин баҕайах норуоту аҕыйах ахсааннаах киһибитин биһитин көмөлөһөр кыахтара суох. Хаха киһини хаханаҕын үөрэтэллэ бу киһини хаһан үөрэтэр биллибэт эптэ. Ол иһин буоллаҕына бу былыргылыы методикабыт тыһыынча сыл Миэхэ бу өбүгэлэрим хаалларбыттара быһылаах. Онтон уонна передали, холора быйтан кыдьаҕастар уонна бу Өмүкаан кыдьаҕастара барытын да этэргэ диэри үчүгэй учууталлаах буоламмын мин бу дьоҥҥо туһалыыллабын. Ол иһин бу дьиэлэрбин өптө атыттар эмиэ тахсан иһиэхтэрэ буолла холобур. Бутун таһаарыахха наада. Өссө улааттан эбэтэр баай дьоннор хайнарыахха наада. Этэргэ диэри короче туох диэн Героями не рождаются, а становятся. Элбэх бириэмэ наада. Хаха бэйэтин комплекстан тый тымныыга тыйыс тымныыга олорор быһыытынан хахалар үөстэрэ улахан буолар. Тоойоханы үөһүн үчүгдүк кислотнаһын улахан буоллаҕына хаанын эргиирэ эти үчүгдүк буһарар уонна уһуннук киһи тоҥмокко иһиллэр, иммунитета күүстээх буолар. Уонна ити билигин холор ковид диэн этэбит, ол ковидтан хахалар мин көрдөхпүнэ былыргылар этилэр иммунитет баар биһиэхэ холобура бу тымныйыттан көмүскэнэр. Эптэ. Ол аата буоллаҕына воспаление легких диэн холобура балааканы олорбут дьоннорун холобура таһыйды балаакыттан тахсан таһыйды туореттыылар хааннаны воспаление легких диэн ыарыыга олох ыалдьыбатахтара. Аҕыйах киһи ыалдьыбыта. Мин Анастасия Михайловна Антонова диэммин. Ньурба улууһуттан сылдьабын. 1900 ой 2013 сыллаахха бу Виктор Семеновичка кэлэммин эмтэммиттээхпин. Ол онно туох этэй сразу положительнай хайдара эффект ылбытым. Ол кэмҥэ ровно эмиэ чэ туох Хондуруос өттүнэн эгиэн чэ ыарыылардаах этим, онтукабын чэ били кэлэммин туох эмтэниэм, көрдөрүөм диэммин ити кэлэ сылдьыбытым. Онтон ол уже барбыт били эмтэнэн барбыт күммэр сразу чэпчээн хаалан бараммын дьэ били результатын истэммин эгин гынаммын хайда эрэ барыта үчүгэй буолуо диэн дьэ Виктор Семенович Бадик эппитэ. Онтон ол кэнниттэн мин дьэ чэпчээн хааламмын дьиэбэр тиийбитим. Онтон дьэ утуйа сытаммын түүн ол түүн утуйан сытаммын арай эмискэ түһээтим быһыылаах уонна уһуктан кэллим. Ол уһуктан кэлэһиммэр ровно испиттэн кыра оҕо төбөтүн саха шаар таххан кэллэ уонна һуу диэппин кытта түннүгүнэн таххан баран хаалла. Онтон дьэ тураммын хайдар куттана санаатым, куттанным. Онтон дьэ дьоммор кэпсээтим сарсыарда тураммын. Оннук буолла диэн. Ээ, чочоҕуна дьэ Виктор Семенович туоҕа тиийбит, эйиэхэ эбэһээт биллиэхтээх этэ, эмтээбитэ биллибит диэтилэр. Аһа, дьоһолонон ааһан хаалта, онтон барыта этэҥҥэ ол ыал бүтүннүү үчүгэй баайдык эмтэнэн, эгиннээн, дьэ дойдубун буламмын, оттон үлэлээн, хамсаан киирэн барбытым. Итэҕэл буоллаҕына, бу биһи сахалар бары маннык буолар. Мусульманнар итэҕэллэрэ наһаа күүстээх итэҕэл. Кинилэр буоллаҕына онтуйдарынан кинилэр дэспэттэр, этэргэ диэри тохтууллар. Оннук итэҕэллээх, оннук, оннук күүстээх итэҕэллээх буолар биһи хахалар бэйэбит итэҕэлбитин ити мусульманнар курдук оҥорорбут буоллар биһиги данное время туох булуохпут этэ диибин. Олох улуу норуоттар булуохпут этэ диэн этим. Мин онну токуйдум диэн. Ол ата тугу итэҕэйэбит диэн. Ити билин, например, этэбин Кешбери диэн ыллыгыт. Кешбери диэн буоллаҕына ити пирамида холобура. Итини пирамидалар ол эмиэ пирамидалар боҕото. Хахалар Ону итэҕэйэннэр, ол кешбиригэ итэҕэйэннэр, хахан орохпун бэйэм дьонум этэбин. Онно дьэ хаччылары кредит ыла-ыла, мөлүйүөнү ыла-ыла оннук угаллар. Угаллар. Онтон иһин bir хотороҕус буолан баранна умайан хаалан диэхтэр. Ол ата буоллаҕына биһиги мөлүйүөн хаччыны иэс ылалабыт угабыт ол ол хаччыга. Ол мин ханаабар ити ити хаччыгар ити умайбыт дьоннор ханаан түһэриэхтаахтар тоҕо диэххинэ итэҕэллэрэ улахан буолан кинилэр ол киһини итэҕэйэннэр ол ол дары уоруйахтары итэҕэйэннэр онно хаччы угаһаллар эпти холобура. Ол иһин былааны мен билиэтэбин этэбин диэти бу бу итэҕэлбитин сүр билигин дьоммуту эдэр ыччаттарбыт тигиннэрбит эми ону маны холобура туорамаары өйдөр ханаалары итэҕэл суох буолан этэбин данное время мөлүйүөн хаччыны хайа хайа да омук даже бу итэҕэйэннэ мөлүйүөн хаччы боско биэрэллэр эбит хаха хаха биһи бэйэбин норуоппут ол иһин былаана мин этэбин бу хахам дьоно уонна ити правительство да буоллун холоро арчы диэтэ да буоллун үчүгэйдик сахалыы үлэлэрин хаҕалаатынар Хаха бөлүһүөктэрэ бааллар, хаха үтүө баайды мустубаайдын дьоннор бааллар холобура. Хаха да ити тэристаах, тэрис туга, дабыл да буоллун. Ити элбэх улахан улуу дьоннор бааллар биһи хахаларга. Олору түмэн үчүө баайдык үөрэҕи ыытарга ыыталлара буоллар хахалар ити мөлүйүөн ол кыта хахалар хаха итэҕэлигэр туһугар угуохтан сөп. Оннук диэн этэбин дьэ. Как бы практикуюсь, еще больше, больше набираю опыта. Ну, уже я только сколько лет уже я работаю, 30 лет с лишним даже, уже конкретно работаю вот всякие вот, вот ну, с болезнью, короче. Ну, по-якутски так сказать, что это это болезнь какой-то от, от, от чего-то пришло. Или я смотрю, сейчас вот данные смотрю, время смотрю, что люди ошибки делают на природе. Вот, ну, там сами люди вот, сами делают ошибки, ну, или, или в природе какой-то ошибку делаем, что ли, загрязняем там, или там что-то кого-то там неправильно даже вот охотимся даже вот неправильно, вот, слишком много там, азарт слишком появляется. Из-за этого человек тоже могут и болеть, понимаете, да? И даже неправильные вот мысли к людям приходят, например, я так, ну, зависти всякие, вот это вот. Я вот я смотрю на людей, которые ко мне приходят, и я это, и они как бы завидуют над другим. Тоже это читается как бы болезнь вот так вот. Из этого может человек. От стресса болезни. И вот сто раз я много, много раз я говорил, болезни от стресса. Бу уонна бу хайа үрдүгэр буолан хайа энергията бөҕөтүнэн күүскэ олох үүммүттэр бу кырбыс кытаанах. Таас таас сиргэ бу үүнэн турар бу. Онон дьэ кытаанах туохтаах. Бу төгүрүччү курук курдук бэйэтэ үүммүт. Бу курук курдук. Онон бу манна кэлэн ортотугар тураммын дьэ уһана күүстэр үөһайдатта көрдүһүм. Хаһан баҕарар бу түөспүтүгэр түөспүтүн хомонон бэйэм илиибинэн туон турардаахпын киһи кутун ону манна түөскэр анньынаҥҥычча манна имиттэр буолан маннык. Дьэ манна по часовой стрелка эргитиэхтээххит. Хомонон киирэр, уонна буоса бу энергияны ылаат. Так, доролорум. Так, мен буоллаҕына бу бүгүн этиэхпин баҕарабын киһи улуу суорун тойоммут үс түөрт идэ биэрэр киһиэхэ түөрт идэ. Идэ диэн буоллаҕына ити дар природы диэн. Бу айылҕа таҥара бэйэтэ Всевышний дает дар. Билигин буоллаҕына дьоннор мин көрдөхпүнэ наһаа элбэх эдэр оҕолор иҥиннэр маннык сыыһа хайысканан үлэлээн эрэллэр диэн көрөбүн. Холобура, киһи даарын үөрэтэ сатыыллар, дьэ ол ханна эрэ туох эрэ раскопка булаллар, туох эрэ булаллар. Онтуйдара буоллаҕына бириэмэлэрин наһаа ыыталлар. Ону буоллаҕына мин мин дьоҥҥо этиэхпин баҕарабын, эдэр оҕолорго ити блогердарга диэн этэбин, кини режиссердарга этэбин. Они кинилэр буоллаҕына бу көрдүү сатыыллар, бу тугу туох диэххэ сөбүй. Наар хаҥаны көрдүү сатыыллар, хаҥаны билэ сатыыллахтарын баҕараллар, интэриэһинэйи көрдөрүөхтэрин баҕараллар, конечно. Бастакытынан туох идэтин биэрэрий? Ойун идэтин биэрэр. Иккиһинэн, олоҥхоһут идэтин биэрэр. Это главное. Үсүһүнэн, уус идэтэ биэрэр. Онтон төрдүс идэ диэн ити биһиги кистэ боотур идэтэ диэн, ити кистэлэҥ идэ диэн аатырар. Ити блогердарбытыгар туох да интэриэһинэй киинэ устадьоннорго ити бу түөрт идэни хайысхалаах баатын көрдөрүөххэ наада. Холобура, уус идэтэ диэн буоллаҕына туох баар ити маастардарбыт, ити туохтарбыт, художниктарбыт, ити барыта барыта уус идэҕэ киирэллэр, биир идэҕэ. Онтон дьэ бу ол биир идэбитин дьэ хаам улахан киһибитин ити даже третий курса галерея художник таһарыктарын өп ол ол идэни баһылаабыт киһи улахан уус буолар. Ол улахан художник буолар. Холобура, эбэтэр улахан тимир ууһа буолар холобура. Эптэ. Итини мин быһаҕаларга этиэхпин баарабын. Онтон дьэ Олоҥхоһут идэтэ идэтийэн. Олоҥхоһут диэн ити аатырбыт ити ырыаһыттарбыт ити Аала Пугачева да курдук булан хаалахтарын сөп холобур улахан ырыаһыттар. Онуоха кинилэр дьэ ырыаһыт элбэх буоллаа дии. Но биир улахан улахан олоҥхоһут булахтаах. Олоҥхоһут диэн үөһэттэ айдарыылаах туохтаах маннык сиэрдээх-туомнаах кэпсиир-ипсиир киһи основном бу дьоннор барыта үөһэттэн информация ылаллар. Хайыннахтарына, конечно, араас оннук киһи буолбат. Олоҥхоһут буолбат. Онтон дьэ ойун идэтэ кэлэр. Ойун идэтэ диэн буоллаҕына, кырайдар баһылаабыттар, корейдар баһылаабыттар итини. Ойун диэн. Ол аата кинилэргэ буоллаҕына лучший диэн аатырар. Олор олоро эмчити ылан көрүөххэ чэ холобура ончу ойуҥҥа те эмчи киирсэр эмиэ. Ханна эрэ хайысха эмчит диэн баар кинилэргэ. Ойуҥҥа элбэх киирэр, хас да хайысха бар. Хэтте хайысха точно киирэр. Ону биир идэтэ буоллаҕына, биир хайысхата диэн ити эмчиттэр, ити быраастарбыт, туохтарбыт ити биир хайысхата, ойуттарбыт иҥин дьэ бу экстрасенстар иҥин диэн эмиэ биир хайысхата. Хэптэ ону ойун диэн буолан итини барытын баһылыыр киһи. Хэптэ барытын билиэхтээх. Ол аата эмтиэҕин анатомия человека туох барытын дьэ көрөр көрүлэнэр маннык хайыыр хэптэ ойунун. Ол иһин буоллаҕына кини ойун буоллаҕына кирэйдэрин буола оннук киһилэрин таҕыс оннук киһилэри хайынан отучча сылынан дуу 25 сылын таҕыстаҕына баҕа сүүрбэ да сылын тахсыан сөп оннук ойун улахан киһи оннук киһилэрин сразу кинилэргэ үөһэ правительственнай туох олордоллор ол киһиэхэ туһалыыр бу киһи доруобуйатыгар байылҕаны хайдах маннык алтыһарыгар эйин кытта айылҕа ардахтан да кини холор ойунун кини хайыры бу территорияны харыстыыр Якутскай территориятын харыстыыр холобура бу нэһилиэк территориятын харыстыыр былыргылар Ол ойуунун көрүллэн айҕаны манна таҕыстаан айҕаны летаарынныгыт диэн кини эттэҕинэ ол норуот кинини истэр. Хаха норуот истэр буолуохтаах ол киһини. Оннук оннук кини даже бу чудо чудо оҥоруохтаах олор бу ыарыһах киһини эмтээтэ бөлөөрүҥҥү киһини холобура. Ону киһини дьыбар учуокка киллэрэн хахалар былыр маны көрө истэһэллэннэр ол киһилэрин үөһэ таһаараллар эбит. Кытайдарын ону хатаабыттар. Тоойохана оннук дьоннору кинилэргэ оннукка иһитиспит киһини государство бэйэтэ поддержкалыахтаах, норуот бэйэтэ поддержкалыахтаах. Ону өссө таһынан государство ити түмэннэрин бары көрөннөр ити киһиэхэ үлэлииргэ условия көрүөхтээхтэр. Очону дьоннорбут, норуоттарбыт өйдөрө санаалара ырааһыран уонна доруобай буолуохтара буоллааччы. Төрдүс идэ буоллаҕына бу боотур идэтэ кэлэр. Ол боотур идэтэ диэн буоллаҕына биһи боотур диэн тугу этэбит? Күүстээх дьоннор ааҕабыппыт да. Ото күүстээх дьоннорбут, конечно, боотурдар диэн ааҕалаллар. Хэпте. Не только кини биһи хаҕалар буоллаҕына, боотур диэн буоллаҕына аҕа ууһун иитэр, аҕа ууһун харыстыыр, аҕа ууһун халайар киһи буолар. Ол аты кинээс буолуон сөп, билиҥинэн буолан глава, хэптэ. Онтон өссө ол таһынан ити кыраларыттан дьарыктыыллар эбит о боотуру. Ол ата чэ барыта хатыахтаах кини бултуон да хэп, кини даже күрэхтэһиэн да хэп, хэп оту маһы даҕаны кытта айылҕаны кытта алтыһар дьоннор оҕо оннук оҕонон эрдэттэн дьарыктааннар халайа оны халайар буолуохтаах. Ол халайан кини буллаана дьэ кинээс буолан сөп холобура. Кини халайара диэн холобура боотур короче боотур диэн буллаана олох кыра оҕодахтаттан кинилэр халайа үөрэтэллэр. Оннук дьоннор бу хахайын халайа олорбуттар. Ол иһин хайдыы барбыт сөптө. Ол аата кинилэр күстээх булуохтаахтар, өйдөөх булуохтаахтар уонна халай үөрэхтээх булуохтаах. Халайар диэн буллаана бу бу организатор диэн ити айылҕаттан өйдөрүгэн. Ол аата боотурдар эрэ онно халай үөрэхтээхтэр сөптө. Ону киһини разностроение булуохтаах. Боотур диэн булааны кинээс булуохтаах. Кинээһин булааны холобура билигин Ил Дархан диэн аатыр. Ил Дарханы булааны холобура буоллаххына, булах онтон дьэ ол ол боотурдартан биир боотур тахсан кэлэр улахан. Атыттар хин биир хаалбаттар. Кинилэр буолан нэһилиэктэрин эмиэ халайар буолтара дьиэпти. Халай дьоннор буолаллар. Ити холоо тустуктарбытын ылан көрүөххэ билигин ити Дыгын Дархан кыйылаахтын ылан көрүөххэ. Ити холобутугар биһиги күүс өрөттүн үөрэтэллэбит. Сөп. Онтон бу хахалыы боотур былыргылыы ити боотурдар буолаллар спортсмен оҕолор ити депутат буолаллар ити глава буол президент буолаллар. Үксүлэрэ кыахтаах буолтара. Ол норуот кинилэргэ бэйэтин кыаҕынан кини өссө халай үөрэх халайыахтаах. Хэпти бу бэйэтин хакатын норуотун көмүскүү киһи буолуохтаах. Бу күстээх киһи өссө бэйэтин дууһунан да күстээх буоллаа диэпти. Ол иһин кини кинээс буолуохтаах боотур диэн. Ол аата ол кистэлэҥ диэн. Онто булаанан билигин бу хахаларга маннык туох баар, үһүйээн баар. Кээнчэ быта кэтэххэ ыттыбытыгар дылы диэн. Быт туох да үөрэҕэ суох быт кэлэн бу кэтэххэ ыттан бара олороллор хоро-хоро кылабаалар хоро-хорох депутаттар диэн этэрин ол иһин былаан итинниккэ туох да бэлэм суох оҕо даҕаттан бэлэмнэнэн тахсан дьэ бу кырдьык бу киһи депутат буолар бу кырдьык бу киһи халайааччы буолар диэн ити боотур булукта боотур идэтин хайынныаххына оҕолору кыра оҕордохтон дьарыктыаххынаада аҕа уустарын иитэр аҕа уустарын көмүскүү дьон да баар буолуохтаахтар биһиэхэ. Ону дьэ мантан ыла үчүгэй буолуоххут диэн бигэ эрэл биэрэн онто билигин дойдулаан эрэбит. Биһи булана Бииктэр хэмини биһи олох этэргэ дылы сылтан сыл аайы манна кэллэхпит аайы кини күүһэ, кыаҕа өссө күүһүрэн эрэр курдук. Олох этэргэ уонна бэйэтэ даҕаны этэр бу дойдум дьоно тиийэн кэллэххитинэ мин эһигиттэн даҕаны күүс ылынабын диэн. Ону бу ааспыкка былырыын былырыын күһүн бара сылдьыбыта дойдутугар. Бэрт кылгас кэмҥэ ол бара сылдьан бу ыҥырыынан олохтоохтор ыҥырбыттара. Онно булана бу олох ыкса көмөлүөккэ көтүүр дылы кырдьаҕас оҕонньоттор тоҕуһунун аас Аҕыһын биэһин туолла ол оҕонньор аҕыһын биэһин туола Киэсэ Киэсэбис Дьөгүөрэп диэн ол кини олох ыкса сөмөлүөккэ барыар дылы миигин эмтээ диэн кэлэн көрдөспүтэ миигин умнан бардын эмтээ диэн ол билигин ол оҕонньор аҕыһын биэһин ааспыт аҕыһын алталаах оҕонньор кырыыһатын үрдүтүгэр ытта сылдьар хаар түһэрэ сылдьар. Бу этэргэ бу Өймөкөөн улууһун үрдүнэн үс этээстээх дьиэлээх соҕотох оҕонньор. Уонна ол этэргэ дылы буотун үрдүк дьиэтин кырыһатыгар ытта сылдьар уонна хаарын түһэрэ сылдьар. Уһаайбатын иһин барытын хаарын таста. Уонна олох сиһим, тобугум олох үчүгэй диэн. Бу Хэмэнэбис этэргэ дылы миигин наар курутун бэттэх аҕалар. Дьөгүөрэп Иннокентий Иннокентьевич бин. Бу урут эн атаххын эмтэппитин дии. Онтон туһалаата да? Отон улаханы проблема уоҕа атахпар. Туһалаатаҕа дии. Аа, туһалаабыта булсуо. Аа. Чэ, хэп. Отон ыалланы ыаллар онтон ааһа ааһдан хаам постоянно хаамабын. Ааха. Көдө саһыл манна биэс хас километр. Ааха. Хэп. Өйдөөтүм. Уонна булана бу былырыын тоҕуһуонун туолбут Өмөкөөн кырдьаҕас Өмөкөөн бөһүөлэгин олохтооҕо үйэтин саһан тухары учууталлаабыт киһи Елена Петровна кини былаана бэйэтэ эмиэ этэр бу мин кини эрэ баар буолан Бииктэр Хэмэнэбис эрэ баар буолан атахпар тура сылдьабын диэн. Туох тулахан эмэ эмтэммэппин, эмэ испэппин диир. Эм онтон кырдьык эмтиирин эмтиир гынан баран атыны эмсэҕэлэтэр диэн. Ол иһин Бииктэрим бис кэллэр эрэ сразу киниэхэ кэлэбин диэн. Тэнним. Иннигинэн миһин уһаата тоҕуһун сааспын томточчу туоллум махтал. Аха. Онтон эн хас хас сыллааҕа тэмтэммиккин миэхэ? Ээ билбэппин. Ото урут атаххын иинэмтэтэр этин тобуктаргын туһаммытын да оһохту. Туһанан туһана. Ол иһин үйэм уһаата диибин. Ол иһин үйэм уһаата. Аа, мына хачы. Өссө духа. Биир аны икки үс сыл олохтоххуна. Заслуженный учуутал буолаан бытта. Манна. Заслуженный буолбатахпыт. Онон дьоннор туһа туһаныахтарын сөбүй диэн туох диин. Оттон дьоннор эмтэнин туһанан. Уонна тугу ыйытааммытым. Бу хакылы эмтээһин төһө төһө биһирээтин? Кэнники хакылы эмтээһини биһириибин оттон. Медицина мин элбэҕи иһэрбинэ баҕа көрөм. Аха. Бу отон миигин эти туох диэн ассыаҥкалыыгын? Ассыаҥканы тугу туруораан миэхэ? Э туох диэн ассыаҥкалыах? Отон эдьиийбит эмтээн өттүгүөбүн уһатта диибин уонна туох диэн. Махтал. Чэ махтал. Аҕа билигин. Тэ эсте сүрдү уһуннук олор. Анну. Ол курдук булана били этэргэлэ өмөкөн кырдьаас өмөкөҥҥө бараһа дьаммыт буллаана онно били саҥа быраас кэлбит этэ атын иһиттэн ол быраас бииктэһинэ көрөн баран хайа эн манна бааргын дуо диэн мин эйиэхэ хас эрэ буотун уонтан тахса сыланыраак түгэн эмтэммит эбит бииктэрэ эмискэ ону балана били тыһыынчанан киһэмтэнэр буоллаҕа дии ол иһин хэмэнэби сумнан кэбиспит ким буоларын ону этэр бу мин тарбаҕым былаана хастарыһылы быһа эрэйдээбитэ олох чороччу туран бараһа дьиэрэтэ токуруйбат этэ диэн ону балана билэр дьахтара была дьүөгэтэ кинини оннук киһи баар диэн Дьокуускай куоракка илдьэ аҕалбыт ол онну балана Дьокуускайга били бэт түргэнник илбийбит туппут массаастаабыт уонна чабар диэҕэр диэбит хамсыаҕа диэн ону улаханнык итэҕэйбэтэҕим диир Онтон хас да сылы быһа хамсаабат, билигин да аны кэлэн хамсыыра биллибэт. Онтон икки нэдиэлэ ааспатах. Арай өйдөөн көрбүтэ, тарбаҕа хамсыыр. Ону ааһан токуруйар, тутуругун тутар. Ол иһин булана бу күн бүгүнүгэр дылы мин тарбаҕым хамсыыр диэн. Дьон булана бу этэргэ былыыр хаһан эрэ уонтан да хаһыланара түтүгэр бу миигин үтүөрдүбүт эмтээбит киһи манна онон эттэҕэ дии бу мин Томтортон Өмөкөөнтөн төрүттээхпин диэн дойдубар кэлэ сылдьабын бу дьонум ыҥырыытынан кэлэ сылдьабын диэн. Мин Надежда Константиновна Полякова бу Өймөкөөҥҥө былырыыҥҥыттан үлэлии сылдьабын. Бу манна Өймөкөөн врачынан амбулаториятыгар заведующайдыыбын. Ким этэр Виктор Семенович, мин маны хайыыбын диэтэ. Хахалы илбийэбин диэтим дии. Бесконтактный. Бесконтактный, аха. Оны ылан буолла, хайдара оны мин өссө скептически хайдара итаайбата. Ханаабар буолланы хайдах манны илбийэх хоһуну хайдах манны көнөн хаалары көрөр диэбитэ. Тарибак. Тарибаккары. Оны ылан илииби манны хайаан хайдара илбийэн хайаан. Онтон кэнники буоллана аҕыйах бириэмэҕэ Уһунуллан да хаалбыта, ону онтон биирдэ көрбүтүм тарбаҕым көнөн хаалбыт, өссө даже коллегаларым эппиттэрэ, быйан тарбахтарын хатта көнүлэ мантан манна сылдьарда диэннэр. Оны хакырдыр кенен ханаан кэллим Виктор Семенович. Ону бу алдьархайдаах айылҕаттан айдааралаах киһи. Ону бу итэҕэйэбин даже, онно буолла бу көмөлөспүтүгэр эмиэ бу үс сыллаата көрсүбүппүт дии. Уонна бу иккистээн көрсүбүт бу Өмөкөөҥҥө интэриэһинэй бат эмиэ бу көрүстүбүт. Куораккан тэннэҕин дии. Аа, мен куораккан тэннэҕим дии. Массаж? Уона, уона, уонна массаж, биир массаж ылбытым. Общий массаж еще байтык туохтаабыта, хондурастаах этим, онно оттун. Уонна буола билиим бу иккис көрсүһүбүт, баймакаан кэлэн бу дьоннор ити эмтээн туохтаан эмиэ баран эрэр. Инникитин да төмө билсиэхпит дии турабыт. Үс сылынан көрүстүбүт. Үс сылынан көрүстүбүт, аха. Аймакааҥҥа. Аймакааҥҥа. Ол эмиэ туора туора интэриэстээх буолуо диэн туора дальнейшем эмиэ туора көстөр эмиэ туора дьон туһугар эмиэ үлэ көстөрө буолуо диэн. Конечно, көстүөҕэ онно буола табай бүтэһик көрсүһүүтэн буолбатах. Инникитин эмиэ кэлэригэр бэйэтигэр буола доруобуйаны эмиэ кытаанах туох баар туохтара аһылла турдуннар бэйэтэ айылҕатын бэриллэр. Мен яһата улахан махтанабын. Дальнейшем сотрудничество Маймакан балыат. Ону онно буланы үгүс элбэх киһи кырдьаҕастар. Оны буланы биирэ тиэмэтэ. Ата, конечно, били этэргэр киһи Биктер сэтэр даҕаны ити улуу дьоннор даҕаны этиилэринэн эн бэйэн дойдугар таҕыстаххына, эн бэйэн дойдун дьоно эйиигин билиннэхтэринэ бу кыахтааххынан оччоҕуна эн тахсаҕын диэн. Мин билигин биирэ этиэм этэ, биһиги уолбутун өйүөхпүтүн наада. Ити бу биһи сахалар наһаа сэмэйбит. Наһаа сэмэйбит. Туох эрэ ким эрэ үтүөнү оҥордоҕуна, киһи тыыннааҕар үтүөнү этиэххэ наада. Бу киһи кыахтаах, бу киһи үчүгэй диэн. Ону махтал тылларын. Бу киһи өлбүтүн кэннэ, суох буолбутун кэннэ этэр туһата суох. Онтон кини туран кэлбэт. Ол иһин былааны биһи бу сэмэйбитин хайдах эрэ уларытаммыт, бу дойдубут уолун таһааран, кинини өйөөн, кинини аатын ааттаан таһаарыахха наада. Оччоҕуна эрэ биһиги этэргэ дылы Өмөкөөттөр даҕаны саха сирин дьоно бары үтүө онтон үтүөрүөхпүт, бэттэх кэлиэхпит. Ол иһин буолна били этэргэ дылы билбэт дьоҥҥо сүбэлиэм этэ. Онтон киһи медицинаны туох да диэбэт. Эмтэниҥ, сылдьыҥ. Ол гынан баран бу былыр-былыргыттан өбүгэ саҕаттан кэлбит айылҕаттан бэриллибит дьикти дьоҕурдаах дьоннорбутугар эмиэ сылдьан мин элбэх киһиэхэ эмтэммитим сылдьыбытым. Ити кондакопка ити олох миэхэ этэргэ дылы оҕолорбун бэлэхтээбит киһи. Миигин олох оҕоломмот диэбиттэрэ. Ону кини оҕолоро оҕолорбун анаабыт киһи. Ити эти Клавдия Ильиничнаҕа кини этэргэ дылы Сайынаҕа бу Мин эмиэ киниэхэ үгүстэ сылдьаммын хайаабытым, бэйэбин турукка киллэриммитим, уоскуйан бараммын ити Уолба Чааскыныгар, Михаил Фомич Чааскиҥҥа, Фома Чааскын уолугар кыыспын иккис оҕобун төрөөн бараммын олох таттарар буолан хаалтым. Онтон олох киниэхэ үтүөрэн кэлбитим. Аны булана ити Бээрийэ оҕонньоругар ити ийэм да атаҕын тоһутан баран, онтон бэйэм атахпын тоһутан бараммын олох турукка кыайан киирбэккэ этэргэ дылы бэйэбитигэр кыаммаккабыт эрэ киниэхэ олох эмтэммиппит. Оннук улуу дьоннорго сылдьан бараммын, мин бу кэнники ити дьоннор били этэргэ сорохторо суох буолбуттара. Ол иһин ханна, хайдах сылдьабын диэн өйгө киирэн бараммын, бу уже кэнники кэмнэргэ Бииктэр Хэмэнэбиһи буллум. Бииктэр Хэмэнэбис кырдьык кыахтаах, кырдьык айылҕаттан бэриллибит дьоҕурдаах уонна билигин быһыртахпына өссө кини саҥа арыйыылардаах, саҥа көрүүлэрдээх, саҥа хайысхалаах. Онтукайа онтон бу сылдьан барбытым эппитэ, алҕаабыта барыта туолуо диэн бигэ эрэллээхпин. Онтон туоллаҕына биллэриэм буоллаҕа дии.